Le vawisun 2025 October tarik ni 20, tukum 2025, Vawngzawl khuoin lo hma a zawng a. Eini tlangrama umhai chu bubil thaw lova um thei lo ei ni leiin, tukum hin Zau dai hnai khaw pumin in 30 chuongin lo bubil kan nei leiin, chu vawisun hin kan pastor pa Tlangval Lalrothar le vawisun lo en ding kan ti a. Tukum hin bu le bal hai, a bik takin kut sinthawtuhai chun bu ei beisei tak a nih a. Amiruokchu ruotui tam taluo met leiin, duthusam ang takin bu lem chu a um naw a. Ana chu a khaw puma lo thaw kan ni leiin, vawisun hin lo fang ding kan ti a. Mipui khawm kan inumtir chuong nawh. Amiruokchu lo popo chu va sir kan tum leiin vawisun hin program kan hang siem a nih a. Hi kan umna hi Pu Bena kan sangpa lo a nih a, hi bu khawm chu fadawp ei ti hai, hnatṭil a um leiin fadawp hai khawm chu a um a. Amiruokchu a reng ram chu ni chuong naw a. Chuleiin chun vawisun hin Zau fang dingin kan insiem a nih. Roreltuhaiin tukum Lalbusung thaw ding an ti bawk. Lalbusung ding khawm an nei dim, an nei naw dim. Va fang vel reng reng ding kan ti a, program hai kan hang siem a na. Amiruokchu hi duthusam ang takin um naw sien la khawm, vawisun hin Zau fanga kan fe a nih. Kan pastor pa Reverend Lalrothar le kan nih ti chu kan zuk hril ni sien la, hi kan hang ṭan ding a na. Sun ni thlakin vawisun kan fang zo naw thei, amiruokchu a hrat thei ang tawpin vawisun lo popo sir kan tum a nih. Peng duk, a peng hai hi a duk leiin a ra khawm hi a var vawng a nih. Thlai dang dang hai, hmarcha hai, be hai, mai hai chu a ṭha a. A bu tak hi a buoi met a. Hmarcha hai, neru dang dang hai chu Pathien zarin a sie um nawh. Lai chu, lai chu, lai chu. A lut lai chu maw. Hi bena tro. Hi va hi. Rozar maw. Maw sang kita i nei ti kha. A ken nei ti kha. Ken bu. Ken. Hi lai hi Pu Rozar. Pu Rozar lo a na lai hi. Ken duk ama hi a tam bek bek nawh. Bu pangngai ang deu chu ni ama lo hi. Lai tak hi chu kap an pha ni. Lai sung Pu Lal Engmawi lo. Lai hi. Engmawi lo. I va hi te. Ani vong ngai. Oh, hi ngai. Engmawi lo chu thei. Ka se bek lo. Engmawi lo chu. Pu Engmawi lo chu. Ka se bek lo te bu hai hi maw. Pu Engmawi lo na. Ama lo hi. A lo fel deu a hoi. Tuta hi pang si. A yan tun. Ta e. Ma ji bu pangngai le. Var khawm um naw, peng duk khawm um naw. maw? Khu lai kha. Thlang tieng khawm lai hi. Thlang kha. Hi va hi. Eng kha. Obodi lo na sa. Khu va lan thar. Khu va, khu lai kan ti. Lo en a, lo en a. En va re re ke bi kan ta. Ka hi, Pu Laldinthanga lo maw hi. Aw. Ma hi tu khawm an nei naw. Na chu hi. A pa te in. Ma lo zong a. Bu a ṭha a chi te te. Tlang si ba so ba na um met met a. A chi thlang tieng ha khu chi bu pangngai ni. Messenger ama tawk tawk chu na fak khawp ni awm tak a na ama hi. Bi in lang lo maw. Kun fe ro pu dia, tin, tin, tin. Lai hin bi lam long sin. Lai bi, bi lam long sin la, minute 2 la si. Oh. Lai hi vawisun Pathien malsawmna zarin Lalpan ni ṭha hai mi ruot pek a. Zaupui fang thei dingin Lalpan hun ṭha mi pek a hi. Vawngzawl khuo khuolal GB Upa Lalsangzuol le fang hun program kan siem a hi. Media tienga lo latu cameraman Tlangval Joseph a nih a. Hi vawisun hi Zaupui kan hang fang a nih a. Lo pahni hai chu kan hung zo ta a. Hi lai hmun hi Pu Bikrem a lo a nih a. Pathien malsawmna Vawngzawl khuo hin kan dawng nasa em em kan hriet a. Chanchin ṭha Mansapui bangna khuo hmasa tak a nih a. Hi tu kum lo hai kan hang vat a kum bula inthokin, vawisun chen hin, lo tina hin, mimal tina hin, sungkuo khawtlang kohran ram ta dinga Pathien ram lien hai khawm a lan lawi ṭha em em ning hriet a. Chun hi ka kuola ṭhung hi Pu Bikrem a nih a. Ama hi tu kum sunga ding chun Vawngzawl khuoa sakap rawn pawl tak la ni ti hi ka lang hril ni sien la. Le Pu Bikrem hi thil hei indawn ka nuom a. Tu kuma ei lo thlai a hin ieng am i lungril i ngaidan. Lawmna i nei am, am Pathien kuoma nawrna i nei am, annawleh i dit zawng i hmu naw am, an leh iengtin am i ngaidan reng reng i mi zuk hril thei la, nuom um e. Pathien kuoma chun nawrna ka nei naw chun, Pathien zarin Pathien malsawmna hi lo kan dawng hi hmarcha khawm kuntal 4, kuntal 5 vela hin kan zawr ta. Chun tu chen khawm hin hmarcha khawm a la hlo zing a. Chun bu khawm Pathien zarin hi lai chu ka hi si a chu a lo inphun um a tih. Pathien kuoma chun, Pathien chunga chun hi lo sinthaw theina Pathienin damna hriselna mi pek a. Chun Pathien chunga chun iengkhawm nawrna ka nei naw, ka lo a hin ka lawm, Pathien malsawmna hi ka lawm taluo, ka phu naw tiin Pathienin mal a mi sawm lem a ni ti chu. Lawm taluo. Hi ka kuola ṭhung i ngir hi Upa Lalthanlien a nih a. Ama hi mi hlim thei tak a nih a. Lungngai beidawng chang khawma innui thei zing mihriem. Khawsung le kohran kan nei hi kan vang nei hlein ka hriet a le. Ama lo a hi kan zuk fe ve a. Tu kuma ei lo hi iengtin am i ngaidan reng reng? Ṭha i ti am, a ṭha naw i ti am, aw le, nanga tieng pang harsatna am, lawmna am i nei? A tawi ti, bau khat bau hni vel mi hril pek thei ti. A ṭha e. Pastor pa hau. Tu kuma Pathien mi ṭhuoi dan hai maw. Ei hang sut a. Iengkhawm buoina harsatna hai um lova. Pathien mi ṭhuoina hai chen chen ei hang dawng a. Tin bu vui hai khawm hang hmu thei a. Ieng um hi. Ei Pathien zara ei hmu tak zet ei. Kan lawm e, lawm. Kan lawm a nih. A ṭha lawm. Chu ve ta ti maw. Malsawm tam tak dawng ro le. Min, i ti hlak a. Ei, a la chang deu naw a. Nakie le a lak hun um a ta. Ei suk a, bu le ei chek a. Inhnik tak, bu inhnik tak a suok thei a. Hi ei pi ei pu han an lo ching a. Tu chen hin eini khawtlanga lo thaw hai khawmin an reng ramin kan ching ta naw a chu lo ṭhen ṭhen a la um a. Ei zuk en a khawsawt khawm a um. Hi hi a hnela en ding ni lovin thil inhnik tak a nih. Hi chu ka zuk hril ni raw se. Ti zar ban ta raw. Le tu hin Pu Zairema lo ka rang lut mek a nih. Hmarcha a nih. Hi hmarcha hi a ṭha em em ning hriet a. Hlo seng lo hmarcha malsawmna an dawng a nih. Thing lo lai. Ni thing a. Thing khawm khi a ra, a ra ni, a ra la chang naw a. Thing. Zairem a lo a, kan zuk lut mek hi a thlai bething an ti a. Tukum a thlai hi, hi bething a la hme ring um naw a. Kan thing khawm a ṭam deu ta a. Lang fa pawt lang ṭha ti. An hnik nasa nih, be hi hriselna taksa ta dinga hriselna pakhat ve nih. Tukum sum bething fa hmasa tak khawm kan el thei a. Pu Zairem lo ngei a. Hi mim ei ti a, zeu puk. A sela fak chi chun naw a. Tinan thawka ei pi ei pu han an lo ching kha a na. Vawisun chen khawm ei la ching a. Mim. Mim ei ti a. A ra hi bawr khat chauin a um hlak a. Ana chu ei zeu a, lien tak tak a hung suok a. Kha, ei fak hlak a nih, a sela fak chi chun naw. Mim hmu ding a tam khawp el a nih. A lo hin. Pu Zairem lo hin. Pu Zairem lo tung chu kan hang lawn mek a hi. Lo hi a sin thaw dan hai khawm hi a ṭha nei hriet a. Lo hai hi a fai hle ning hriet a nih. Bu hai khawm a ṭha a. Hi chun thlai hai khawm tam tak ran suo pei nih. Khu khu. Pu Zairem hmarcha nih. Sun, Vawngzawl khuo a lo hai fangna kan nei a hi, khawlal Upa Sangzawl le hi kan hung fang mek a hi lo hi. Lai hmun hi Pu Zairem a lo a nih a, ama hi insung tieng panga um a, lo a fe thei naw a hi a naunu ka kawla ngir zing a hi. Ka kawla ngir hi nunghak Mari a nih a, ama hi nunghak fel le hmel ṭha le hla sak thiem tak el Vawngzawl Presbytery Choir member fe lai zing mek a nih a. Ama hi talent ṭha tak tak a nei a le hi. Tukuma in lo hi ṭha tawka i ngai am? Vawisun hin hi zingkar inthawk khan zau kan hung fang a. Tuta kan umna hi ka lo a nih a. Hi dai hnai ni leiin lottery in hausa roreltuhai chun lottery in kan hang pawt a. Tuta ka umna tak hi ran thlatna sil kan vaina, centenary lawmna dinga sil kan vaina a na. Nakie mihaiin pawt fu pal an tih, Thaw nuom naw ni hai ka ti leiin. Lottery um loin ka thlang a na. Hi hlo intak ding khan kan hang ring a, mi kan hang vat a, sin kan hang thaw a. Hi ti dang chun bu chu um ta naw a. Hnatṭil hai, a hri hai, peng duk ei ti hai kha um a. A hrat bik a hi lai hmun tak hi. Tuta kan hung fang chin hai khan a var um zeu zeu sien la khawm. Hi lai ka lo sung tak hi a var bikin a um a. Amiruokchu ka lawm tho. Ei siem thei um naw a. Pathienin a mi pek ang ang kha ei lungawi a. Chuleiin chun tuhin ka lo chen kan hung phak an ta, kan lo fang. Kum dang ang tak khan tu lo lo khawm um naw sien khawm, ei siem thei khan naw a. Khawmuol, ruotui, nisa hai Pathienin a hun taka a mi ti ding, a talu met khawm a um hlak leiin. Bu a hin chu kum dang ang chu a ni naw ti chu ka zuk hril ni sien la. Amiruokchu lo thlai dang hmarcha hai, thlai dang dang, manta ti hai, mai ti hai, be, hmeruo po po chu a sie um naw. Bu ei beisei tak ruok chu tlawmin a zuk sie met ti thu chau a nih. A thi kan nur naw ti chu ka zuk hril ni raw se. Hi lai lo hi Pu Thlanthang a lo ni. Pu Ramlun loa kan hei chawl a nih. Ama hi lo um naw a. Hmarcha hlo a fe a hi. Thingpui sen khawm nei naw maw ni maw. Hi lo sen a fe a. Le hi lai hmun hi ei upa Lalhmangai a lo a nih. Ama khawm hi a buhai hi chuong tel chun sie vek naw a. Malsawmna tam tak le an dawng ve a nih. Hi lai hi Pi Rothieng a lo a ni a. Nikum khan a pasal Pu Dingan chatuon ram an lawisan a. Ama le a nauhaiin hi lo an thaw tukum. Pathien zarin buhai khawm a ṭha a. Kan hung hraw hmasakna a bu var ei tihai khawm kha a tlawm a. A um naw ang a nih. Lo khawm an hne a, an aithieng bil le, aithieng le an tu sa a. A hnuoia hin aithieng a um a. Saw lai sawn aithieng bil hlak khawm an nei a. Pathien zarin hi an nu rawiin tukum lo hma an hang zawng a, lawm an um em em, Pathien malsawmna hai an dawng a. Lawm um tak zet a nih. Dai hnai hi khawsung khawm a zuk inlang zing a. Tukum chu ui le ar va lutna thei a hnaiin lo hai kan zawng a. Pathien zarin hi an pa um naw sien khawm, an nu le nauhai pahnin lo an thaw a, Pathien malsawmna an dawng hi lawmpui tak zet a nih. Kawngpui lam chu a lo fel thei. Lo kan hang fang peina hi, Zaupui kan fangna peia, Upa Sangzuol le hi lai hmun hi Pu Sanglur a lo a nih. A bu hi ring nekin a lo ṭha khawp el a. An pum dan hi tu chena ding chun a la ṭha ang a ngai a nih. Le Pathien malsawmna an dawng a, thlai le an hai khawm malsawm tam tak Lalpan a pek ti kha ei hriet a nih. Ka lawm e. Tuta kan ngirna hi Upa Lalkunglien, ama sin a thaw thei ta naw chu a naupa Pu Lalremsang hai lo a nih a. Hi Pathien zarin buhai khawm a ṭha a, lawm a um khawp el a nih. Bu pangngai kum danga lo thaw hai bu pangngai ang chun a um a nih. Pathien zarin hri khawm na hmu naw a, chun bu hri ei ti khawm kha a lo inleu deu in a inhriet a. Buhai khawm, vuihai khawm insit a um naw, a ṭha em em a nih. Le hi Neisang lo kan phak ta a. Pu Neisang hi pakhat te lai chun a puitling pawl deua ngai thei a ni a. A tumruo em em el a hi, a lo hmun a ni lei hin a buhai hi a ṭha hle a nih. An hoi maw boruok chu? Hello. Oh, hello. Ka leng lo e. Kei chu Patubura dingin banner kan siemtir ding a, vawisun zawng a ni. Idea. Ṭha deuha siem ding. Zan ta. Conference kan neipui tum la chu. Pui neka class a sang ding. Ku hi fa dawk khum lo kai dawk ni ka ti. Hai vo, ma chan kai ma si na. Ku chu ni lo kha rem chang pan ve na. Ku ni lem ko chu chu a bu ma. Le hi vawisun Zaupui kan fangna peia hi lai hmun hi Pi Hrangsuokim hai lo a nih a. Ama hi kum 84 an ta a. Taksa hriselna Lalpan an thuom a. Nau le tehai, tu le tehai khawm Pathien zar a la enkawl thei pei le ti hi ei hriet a. Ama hi mi hrat a nih a, mi tumruo ni bawk le. Chun a kum lem hi chu 80 lo tling sien la khawm, amiruokchu a taksa khawsakna hin kum 80 hmel a la put naw a. Ṭhangthar ṭhalaihai hin entawn ding tam tak el ama inthawkin a um ve a nih ti hi ei hril sa ni sien la. Hi a lo hi bubil a nih a, thlaihai, chun hi bu le balhai hi a ṭha em em el a, Pathien malsawmna a dawng ding kan hriet a. Hi a kawppui a pasalin a kum iem chenin a lo maksan ta hnunga, amain a nau a tu le tehai le a nauhai vawisun chen hin in luma a la hringpui ti hi. Taksa dana ka ni ni a, a fel em em el a, kei khawmin ka hming mi ko ngai naw, Ngo a mi ti hlak a, kei khawmin ka ngaina ve a nih. Le thu pakhat hang indawn ka nuom a hi, ka ni hi. I lo a hin tukum thlai le an hai, bu le balhai hin iem lungawi nawna i nei am, iengtin am I lo hai thlai hai i ngai dan reng reng, bu hai khawm hi ei ti angin, a par hi a um dan hi a lo dang ṭhet ṭhet niin ei hriet a, amiruokchu hi lo a inthawkin nang hin iengtin am, a lo hi i ti anga a um am, a um naw am, i ngai dan reng reng hril ta. Ka ring bak a na ṭha ni. A lawmum ta lo. A sin chu ka ngai sela na maw. Mi maw lem hi chu mei lut thak lo a ka thiek a nih. Na ka ring hma bakin bu khaw ṭha, thlai khaw ṭha ka ti a nih chu. A ṭha lawmum ta lo. Ni nuom maw? Chawngpuhai ni nuom maw? Zaupui, Vawngzawl khuo Zaupui lo fangna kan nei a. Tuta kan umna hi Upa Lalmuonthang a ni a. Vawngzawl Local Church Chairman a ni a. Ama hi mi taima tak a la ni a, sinthaw mi, hi vawisun zan taksa sinthawhai na neiin, nau le te, tu le te hai khawm hringpuiin, Pathien malsawmna hi a dawng tak zet in hriet a. Le hi, tukum, kum bula takin lo hai vatin um a, chu taka chun thlai le an tam tak hai um a, thlai a bik takin hi fak thei thila, fanghma le vaimim khawm ni sien la. Mai. Mai hai, hmarcha hai le thil dang dang hai, Pathien malsawmna dawng ve ning in hriet a. Le tukum sunga, fanghma thlai hai a bat batin a nei zat mi hang hril pek reng reng sien la. Ṭha ka ti. Ra hmasa tak fanghma kha na maw? Aw. Ra hmasa tak fanghma kha chu quintal 3 le ti vel chu kan zar suok a. Chun hmarcha a dawt a, hmarcha kha hung ra ṭan nawk a, hmarcha chu tu chena kan zar suok chu quintal 4 hai chu kai el thei ta a. A ropui e. A dawt a, mai hai hung ra nawk a. Mai hi vawisuna ka lo hai le hin chu quintal 4 chuong chu ni ta a tih. Ropui nasa le. Chun manta, manta kha, chun behna hai khawm chu kan zar a. Behna hai chu a tam, mai hna hai chu a tam hai chu ka tiem sem chuong ta naw a maw. Kg a zuk hisap thei hai chu. Hmarcha ei ti hai chun vaimim khawm. I kawm zanga chuong chu kan zar suok ning ka hriet a. Ropui e. Vaimim. Chun fanghma, chun mai, chun hmarcha hai chu kan zar suok. Hai chu kg a zuk hriet thei pher phur chu a ni chu. Lawm ta lo. Chun tarik 20 October hi Vawngzawl khaw lal, Upa Lalsangzuala hi bieltu pastor, Reverend Lalrothar hai pathumin hi Vawngzawl khuo Zaupui an hung fang a, hi a tawpna taka hi ka lo an hung sir a, an chung hin ka lawm bek bek el a. Malsawmna, Pathien malsawmna lo hma, tam tak Vawngzawl khuo hin tukum i kan dawng ning ka hriet a. Vawngzawl khuo insing tira thil la um ngai lo tukum chu i kan dawng ning ka hriet a. Kan zau a, thlai suok hai chun, bu le bal hai khawm hi Pathien zarin a ṭhen ṭhen, hliin lo suk si sien la khawm, iemani tawk chu Pathienin malsawmna mi pek hai chu kan hei hung thei chu ka ring a. Hi vawisun lo hai hung fangin an um a. Malsawmna tam tak hai khawm an mi inkhum a. An chung hin ka lawm bek bek el a. Hi vawisuna hi lo hung fangtu pastor ni le hi kan khaw lal ni le an chung hin ka lawm bek bek leiin lawmthu ka hril a nih. Khi thing hai, khi hai te. Neia hai ni le. Neia ṭha. Neia ṭha. A ṭha. Neia buoi naw. Isu. Kawngka buoia. Leisang. Hei. Le, vawisun zingkar inthawk khan lo zauhai kan fang a. Tuhin a tawpna taka Phufula a lo ṭuah kan um a. Kan tawpna tak chu a ni ta a. Pathien zarin harsatna um lovin lo kan fang zo thei a. Lawmum kan ti a. Pathien kuoma lawmthu kan hril ni sien la. Pu Bena lo inthawkin kan zuk ṭan a. Kan zuk fe suk pei a. Pu Engmawi, Pu Rozara lo kan zuk hraw a. Vawisun hi bazar ni phur zawr ni a ni leiin lo ṭuah um khawm an vang a. Hmarcha dam an lo zawng a. Pu Bekrema lo kan zuk hraw a. Lohai chu kum danga zingkara ka hril ang khan kum danga ang tak chun a um naw khawmin, Pathien zarin bu hmelhai, bura buhai hmu theiin kan hang um a. Tu khawm hin an pum tuka a hminna ding chu, atna hun ding chu, kar hni kar thum vel, November kar hni hai khi ang ni ding a na. Chu kara khawm chun ieng iem a chang ding chu ei hriet naw lai zingin, tuta chena chun Pathien zarin a hriin a suksiet naw, a hriin a suksiet naw hai chu takhai khawm a lak thei a, lawmum kan hang ti a. Kan fe suk pei a, Pu Obodia lo kan hung sir a, chun Upa Thanliena lo kan hang sir bawk a, chun Pu Zairem a lo kan hang sir a, chun kei a lo. A bikin keima lo tak kha kan hang phak kha a lo sin a sa a. A ṭhen chun a chi ning a ti khawm kan ti a. A ṭhenin hnaṭil a um a, pengduk hai a um a, ning a ti kan ta, ieng tak mani khawm chu kan hriet chuong naw a. Ana chu, a se tak chu kei a lo a ni a. Chun kan hei fe a, Pu Thlanthanga lo kan hei phak a. Pu Thlanthang lo inthawkin Pu Ramhlun. Pu Ramhlun lo khawm chu mual te khat a lo var a. A zuna tak chu kei a lo kha la ni rawp a. Kan hung kir nawk a. Venglu tieng, Pi Chawimawia lo, Upa Lalhmangaia lo hai, Pu Eleazar lo hai kan hung sir a. Pathien zarin Khawlu tieng chu chuong bek bek chun buoiin kan hmu naw a. Pathien zar chauin kan hung thla a. Pi Rothieng hai lo kan hung sir a. Tuin kan fe pei a, Pu Sanglura lo hai kan hang fe a. Pathien zarin nei hmasak nek chun buhai khawm chu lo ṭhain kan hmu a. Kan lawm em em a, kan hung suk nawk a. Upa Lalkunglien a lo, ama sin a thaw thei ta naw a, chu a naupa Pu Rema hai lo kan hung sir a. Chuonghai khawm chu nei hmasak nek chun kan hang en dan chun bu khawm chu a ṭhain kan hriet a. Kan lawm em em a. Kan hung thla a, Lamthlang tieng, ME School hnuoi tieng kan hung sir a. Pu Neisanga lo, Pu Paula lo, Pu Hrilsuo lo, Pu Hrilsuo le Pu Paula inrina sung vel hai buoina met met a um a. A lo tieng kan hung fang a. Pathien zarin khawmuol hai a thiem chun bu chu ṭha deuin an at chu kan hang ring a. Kan hung pei a, Pi Hrangsuokim, Pu Thanglura lo a, ani lo a lo um a. Kum 84 hraw lai a ni a. Sin a la lo thaw a. Ama khawm chun kangsel ṭhiek ding chun ka bu hi a ṭha. Thlai le an hai khawm a ṭha a ti a, a lawm em em a. Pathien zarin anni khawm an lo kang naw ang hu chun a buhai a ṭha pek leiin a lawm em em a. Kan hung suk nawk pei a, Upa Lalmuonthang lo a kan hung hraw a. Ama chu lo tu lo nghak sun ama a na. A in a lo tu hai, hmarcha hai, mai hai hme ding. Ieng iemani sa hmarcha hai lo sie a. Ama khun a lawmthu hril a, tukuma a lo hlawk thu lo hril a. Fanghma haiin chu zat quintal ka zawr a. Mai hai, thlai le an dang dang hai khawm, kum dang nekin sum le puon hai khawm kan inchawk a ti a. Pathien zarin ama lo tak lem chu hi bu var ei ti tak hi. Thlin a suksiet ning a ti kan ti kha, ama lo tieng kha a lo hraw naw mani ding. Bu var khawm a um naw, bu hai khawm chu. Tu chena kan en dan chun a hrisel niin kan hriet a. A khang khan kan hung pei a, a lo kan hung fang. A tawpna tieng hi Pu Fula le kan village secretary Pu Rama a lo kan hung hraw a. Kan village secretary Pu Lalramlawm le Pi Zari lem chun pawtsiet thaw lai, an rai lai inthawka ka lo fang ding an tiin ta a. Ana chu kan fe thei naw a. Tu khawm chun kan dit dan tak lem chun bu hmawr var, bu thlun hmin ṭep ni ta sien la kan ti a. Ana chu kan dit dan angin hun kan nei thei naw, vawisun hin kan hung fang a ni a. Vawisun hin kan village secretary hai nupa in lo fang hai hme ding an ta. Ar chal khawm an hung pek a. Zan tieng arsa hme hnik tak kan hme ding a na. Kan lawm em em a. Tlangpuiin tlangrama um hai chun bu kha ei beisei tak a na. Thlai le an hi chu side-a extra thil a na. Amiruokchu thlai le an, ṭhenin hmarcha quintal chu zat kha zat kan zawr ta. Mai chu zat kha zat kan zawr a. Chun manta ti hai, manta kha ti hai le thlai dang dang hai khawm kan zawr an ti a. Keini khuo chun a bik takin kum dang nek chun thlai le an chu kan zawr nasa niin kan hriet a. Ka ti ang khan dit ro ang takin a bu hi hri hai lo um met met leiin. Chun hnaṭil ei ti hai, pengduk ei ti hai hi a lo um leiin. Duthusam naw sien khawm Pathien zarin la at thei ding chun kan inring a. Ei siem thei a ni naw leiin Pathien rorelna a ni leiin. Iemani lo sie met hai khawm an lawm naw chuong nawh. An lawm em em a. Chun kei khawm a sie tak a na chu ka lawm em em a, ka khuo le veng hai bu le bal kei a ta neka zuk ṭha lem hai ka hei hmu khan ka lawm em em a. Leiin chun vawisun hin kum danga kan thaw ngai naw. Hieng ang lo fanga ni khata lo hang fang suok hai khawm kan thaw ngai naw a. Amiruokchu tukum hin dai hnai nei vawng kan ni leiin ni khata fang suok chu ṭha a ti kan ti a, hi kan pastor pa khawm a hung a. Ama lemin chu lo thaw ngai lo a ni leiin a hmu hmu kha ṭha, ṭha, ṭha ti a. Bu hai khawm kha ama mit hmu chun a ṭha vawng a. Ana chu eini hai chu lo thaw ṭha ngai ni leiin bu hrisel a sel naw hai kha ei hrietna chin a um leiin. A lo ṭha zuol bik hai khawm chu lo um a, a lo sie zuol bik hai khawm chu um a, amiruokchu Pathien zarin i bu at ding chu kan nei seng ding niin kan hriet leiin. Lo le in hma hai mi zawngpuitu ei Pathien chunga nasa takin vawisun hin kan lawm a ni ti chu ka zuk hril ni sien la. Hma tieng peia lo hma thawtuhai, kut sin thawtuhai Pathienin taksa le thlarauva an kut hai malsawm pei sien la ti chu. Ni khawmin vawisuna kan mission ti lei tih, lo le in hma hai kan enna lawmthu Pathien chunga le lo hma sin thawtuhai chunga ka lawmthu ka zuk hril ni raw se, ka lawm e. Le hi vawisun Vawngzawl khuo lo zaupui fangna tawm tak el hang tlung thei hi lawm ei ti a. Le ei upa inthokin vawisuna fang dan po po hai kha a hang hril a. Chu laia chun a bik takin lo neituhai hi ra ṭha suo dinga sin hai lo hai ei thaw a ni a. I tam tak el chu i dit dan le nuom dan kha i an ang nawl thei a. Mi ṭhen chu bu hai khawm i hi a hri am ei ti ding a lo umna hai khawm a um a. Amiruokchu ei nuom dana dit dan hi khawvelin naw a. Chuleiin chun lungngaina le beidawngna hai khawm chu mihriem a taka chun a um el thei, amiruokchu beidawng naw ngei ta. Lalpan ei chana a ruot chu iengkim hi Lalpa ei lawm ni ti kha a ni a. Chuleiin chun bu hi mihriem lungril lakna tak a ni a, thingtlang chu bu ei hang thaw a, ei hang ching a, kum tawpa ei hang at a, ei chir a ni a. Chutaka chun khawsung le chun kohran ta ding khawma sawma pakhat hai dam ei lo thil tum hlak Pathien ram lien ding, amiruokchu bu hai hi tieng takin ei nuom dan angin tukum chu hi khawmuol hai khawm ei thuneina ni naw a, harsatna hai khawm chu buin harsatna lo nei niin hriet. Amiruokchu beidawng naw ngei ta, Lalpan ei mamaw hriet a, iengkim hi a ni zeiin khawtlang tu ang khawmin tin nu le pa hai, lo sinthawtu hai, bu lo ching hai po po khawm sien la, beidawng naw ngei ta. Tin khat tu hai khawmin tin 10, tin 100 hai khawm ei beisei thei, amiruokchu ei hmu ang pei le ei sik ang pei hin ei lawm ding le ti hi chu Pathien thu khawm a ni ti hi lungngai le beidawng um inla khawm Lalpan a mi hriet a, chuleiin chun nghei naw mei na, chuleiin chun hma tieng khawm hin ka ṭha, hma tieng hin malsawmna ei le dawng ding a nih. Chuleiin chun Lalpa ei chung hin a lawm chun iengkim hi ei ta a nih ti hi, Lalpan chun malsawmna hi ei le dawng pei ti hi, vawisun huna hin hi ka kuoma ṭhung Upa Lalsangzuol, Vawngzawl khuo lal le kan fe le hin hi media tieng panga mi latu tlangval Joseph khawm hi vawisun hin kan fena kan hungna hai po po aman mi ṭhuoi a, lam inthulna hai khawmin a mi vat pek a, inhawi takin kan lawn pha a nih a. Chuleiin chun media hai khawm hi ama iengkima a idea tactic hai khawm kan siem a nih a. Chuleiin chun ama khawm a fel em em el a, vawisun kan fena kan hungna kawng tinrenga mi guide tu le iengkima mi ṭawiawmtu a nih ti hi a chung khawm lawmthu hril sien la. Chuleiin chun ei khawtlang hi beidawng naw ngei ta, Lalpan mal mi sawm pei ding ti hi hre ngei ta. Chuleiin chun ei thil thaw a inthawk hin inchuk ding tam tak um ni hriet a. Chun hi a tawpna ding taka ringtu hringnuna inchuk ding tam tak um a, hi thlai ei tu hai le bu hai hin. Bu hi ringtu nuna inchuk ding pakhat ka hei hriet, ka lungril Pathienin a mi pek khawm ning a ta. Bu hi a hang tu a, a hmawn a, chun a hung kak suok a nih a. Chutaka chun neitu lungril lawmna dingin a hung par suok a. Chun hi bu hi la at nawk ei ta. Chutaka chun a si pei tlang ei ta, a tak fang ei ta. Chuong ang bawkin ringtuhai khawm hi rorelna la ṭhang ding ei ni lei hin, chutaka chun ringtuhai hi ei la filter ei la ding a nih a. Chuleiin ei dam lai ni sunga hin bu tak, fak tlak ang khan eini khawm Pathien lawm tlaka, chu chun khawvela hin ei la filter na lawm ding leiin chun khawvel hringnun ei hmang zing lai hin, khawvel tieng suol thilthawtheina, eini a suol kawp tlatna dam, tisa thil dam, chuonghai po po chu pei tlaka, ama ta dinga chan ṭha ropui tak el ei chan ding a nih ti hi vawisuna hin ei bu a inthawk, thlai a inthawk inchuk ding tam tak a mi pek hi ringtu hringnuna inchuk ei ta, taksa malsawmna ei dawng hai khawm hi thlarau tieng panga khawm hin inchuk ding tam tak ei hringnuna dingin mi ṭhuoitu ni rawp thei dingin vawisun ditsakna ropui tak inhlanna le khawtlang lo neituhai po po chunga Lalpain a tharin malsawmin ṭhuoi pei raw se cheu.